Mienh muoz, ih hnoi yie mbuo aengx daaih gaeqv ndie loh. Mv deix ih jiex hnoi yie mbuo zuqc daaih jienv deix gaeqv ndie daaih bun mbuo mienh muoz. Mv zeiz maaih mienh muoz heuc camv haic nyei orqc. Mienh muoz doic yie zungv laengz zengv waac lauh aqv. Mienh muoz heuc camv haic guonv, gaeqv mv duqv daaih gaux daaih bun mbuo muoz doic. Haaix dauh mienh muoz yie laengz waac wuov deix, mbuo maiv gaengh duqv ndie nor meih mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Yie mbuo mv deix ih jiex hnoi yie mbuo jienv nyei, jienv daaih gaeqv nyei. Nor meih mbuo zuqv ih jiex hnoi yie mbuo daaih gaeqv liuz aqv, yie mbuo aengx zoux daaih, zoux daaih nor maaih zuiz daaih bun mbuo muoz doic nongc aqv. Naaiv mv deix ndie naaiv mbuo aqc lorz nyei. Mbuo muoz doic nyei deic-bung mbuo duqv se fungc nor maaih maaih oc, yie zungv maiv hiuv duqv. Mv gaengh qiex mv gunv se yie mbuo naaiv heuc duqv haiz mbuo lorz duqv 1 kilo mv deix, mv deix ndie ninh ga'naaiv mbuo zoux nqaai daaih nor, ninh oix zuqc maaih taux 3 lo caux 4 lo ga'naaiv nyiemz. Nzunc baav ninh mv duqv lorz haic. Hnangv ga'naaiv nor, hnangv ga'naaiv nor guonv se mv zeiz mbuo oix zuqc lorz zengv nyei nor cingx daaih maaih hnangv nor deix. Mv dangh nqaai daaih nor zungv maaih, mbuo aengx kuh buatc, kuh mangc deix. Mv zeiz dongh hnangv daaih wuov maiv buatc, mv nangc buatc maaih, maaih deix baav deix baav. Duqv yie ziux mbuo naaiv ndaangc oc, mienh muoz-doic. Deix yie nzuonx mingh, yie mbuo zoux fu'naaiv norm cauv dongh diuh jai-nzei fu'naaiv norm puix nor, yie aengx ziux daaih bun mbuo muoz-doic gapv zengv naaiv. Laengz zingh mienh muoz. Hello, mienh muoz. Naaiv hitv naaiv yie mbuo zoux, cingx yie mbuo mingh gaeqv dongh deix jai-nzei nzuonx daaih naaiv, nzuonx daaih yie mbuo puix liuz, puix liuz se ninh zungv hnangv nor deix nqaai. Liuz se mbuo dorh daaih nzapv, yie zunv bieqc zengv ga'naaiv daaih nzapv daaih se mbuo dorh mingh bangc wuov ceng cauv dangh oc. Cauv dangh se bun ninh baeqc baeqc nor. Liuz mbuo opv zengv jiex nziang-ndorm, nziang-ndorm liuz se mbuo dorh daaih puix, puix daaih se ninh baeqc baeqc nyei. Baeqc nor se mbuo puix taux haaix zanc ninh nqaai daaih nor se mbuo duqv nongc aqv. Naaiv, mv diuh naaiv se zoux duqv yietc diuh ndie. Nor se maiv zeiz se hiuang hec mbuo mingh gaeqv daaih, dorh nzuonx daaih puix nqaai daaih se zoux duqv ndie nor ninh mv zeiz. Mbuo zuqc zoux gan maaih zengv camv nyungc camv nyungc nyei. Meih mbuo gaeqv nzuonx daaih meih mbuo nzaaux nzengc liuz aengx puix hnangv deix nqaai, nqaai sorngx puix nqaai wuom mingh se meih mbuo nzapv daaih. Nzapv daaih liuz se dorh mingh wuov cauv oc. Cauv daaih se meih mbuo aengx an zengv, opv zengv yietc muonz nor, zaangc zengv mbuoqc opv zengv yietc muonz nor liuz cingx daaih meih mbuo cingx daaih wuov dorh mingh puix duqv. Hnangv nor deix zoux daaih mbuo cingx daaih zoux duqv benx ndie. Mv zeiz nor mbuo kungx mingh gaeqv daaih dorh nzuonx daaih nzapv nzapv daaih puix aqv nor se ninh zoux maiv duqv ndie oc. Se gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Hitv nor se meih mbuo yietc zungv mangc yie zoux. Naaiv dongh mv diuh ndie naaiv se mbuo zoux duqv 1 jaan ga'naaiv nqaai, 1 kilo ga'naaiv nqaai se ninh se oix zuqc maaih taux 3 jaan taux 4 jaan lengh nyei naaiv wuov ga'naaiv nyiemc, mbuo cingx daaih puix duqv 1 jaan ga'naaiv nqaai oc. Maaih deix lunx cunv nor mbuo oix zuqc maaih taux 5 jaan, 5 jaan lengh nor haaix ninh cingx daaih tengx, cingx daaih wuov mbuo puix daaih ninh cingx daaih duqv 1 jaan ga'naaiv nqaai. Duqv hitv se yie se dorh zengv deix siang dorh nzuonx mingh cauv. Dorh siang nzuonx mingh cauv daaih oc, mbuo mienh muoz. Yie dorh zengv nzuonx mingh cauv daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Yie zungv zunv bieqc zengv cang. Naaiv mbuo cauv mbuo mv duqv bungx douc hlo, mbuo bungx douc faix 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 nor. Dangh dapv bieqc nor cang, yie buov zengv douc daaih. Naaiv mienh muoz-doic mbuo haaix dauh meih mbuo nongc cang cauv nyei nor se meih mbuo zuqc lorz nor cang ninh nzengc nyei, mbuo mv duqv bun, mv duqv nongc cang jiex nzingx oc. Nongc cang jiex nzingx nor mbuo zoux ndie daaih ninh mv yaac. Mbuo aqc zuqc nongc nor caeng naaiv. Naaiv dongh hnangv yie zungv cauv, yie nongc nor cauv naaiv. Naaiv mbuo zuqc hnangv nor deix cauv oc. Naaiv mbuo se zuqc hnangv nor deix cauv daaih, mbuo cingx daaih zoux duqv ndie. Cauv daaih mbuo opv za'gengh yiemc muonz liuz, cingx daaih zoux duqv ndie. Maiv zeiz se daaih daan mbuo mingh wuov giemh gaeqv daaih mbuo nzaaux daaih nzapv daaih puix nqaai daaih se zoux duqv ndie naaiv maiv zeiz. Ninh zuqc zoux, mbuo zuqc zoux ziex diuh gong nor, cingx daaih zoux duqv naaiv yietc diuh ndie. Dongh hnangv yie zuiz bun mbuo muoz-doic wuov se yie zungv zuqc hnangv nor deix zoux nzengc, zoux daaih cingx daaih wuov duqv oc. Gorngv taux bun mbuo mienh muoz hiuv duqv oc. Mbuo hiuv duqv se naaiv zoux yietc diuh, dongh mv diuh jiex nzei naaiv se ninh se zuqc wuov maaih camv nyungc gong zoux nyei, cingx daaih zoux duqv cuotv yietc jaan dongh diuh jiex nzei oc. Hitv nziex zungv duqv bei, yie zungv bieqc dorh cuotv aqv. Zungv bieqc dorh cuotv mingh se an zengv ndau wuov mbuoqc, zaangc zengv mbuoqc dorh daaih, ndau mbuo daaih opv zengv bun ninh yiemc muonz. Mbuo zuqc opv zengv yiemc muonz liuz aqv, nziaamv hnai mbuo dorh daaih puix, puix daaih se ninh puix lauh deix se ninh se baeqc baeqc nor, mbuo cingx daaih zoux duqv ndie oc naaiv. Ndaangc guaax. Thơm thế. Mbuo faix zaangc zeiv, dapv zeiv se nziaamv hnai, mbuo zorqv cuotv daaih puix. Nziaamv hnai se mbuo zorqv daaih puix, puix daaih se ninh baeqc baeqc nyei. Hello, mienh muoz. A'hnoi yie cauv deix ndie daaih wuov naaiv, aengx mv deix zaah naaiv. Liuz hitv zungv taux ziangh hoc duqv 10 norm ziangh hoc aqv. Yiem a'hmuangx yie cauv taux hitv nor se yie zorqv cuotv daaih bun mbuo zungv mienh muoz mbuo caux yie mangc oc. Yie zorqv cuotv daaih yie puix nqaai, puix nqaai daaih bun mbuo zungv mienh muoz caux yie mangc. Naaiv yie nongc nor siang puix. Naaiv se a'hmuangx yie an zengv nduoh 10 norm ziangh hoc yie zungv gaengh kuaaiv mangc beiv duqv. Mangc nor ga'nyiec zungv buatc nduov mbuov mbuov nor, baeqc baeqc nor aqv. Beiv duqv gu'nyuoz se fungc nor, mv gaengh hiuv duqv. Yie kuaaiv daaih bun mbuo, meih mbuo mangc oc. Gan zeiv ndaangc video yie gorngv wuov, mbuo zoux duqv naaiv yietc zian 1 kilo wuov. Oi, baeqc gorx nzueic gorx. Naaiv zoux duqv 1 kilo mv deix ndie jiex nzei. Ninh nzueic ninh yaauc se mbuo maiv zeiz se nduov wuov kungx mingh wuov giemh gaeqv daaih. Mbuo maiv zeiz se mingh wuov giemh gaeqv daaih se dorh nzuonx daaih nzaaux nzengc puix nqaai, nzapv daaih puix nqaai daaih se zoux duqv benx ndie. Hnangv nor deix ninh zoux mv benx ndie. Mbuo oix zuqc zoux camv nyungc gong nyei. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc nduov wuov dorh nzuonx daaih mbuo cauv daaih, cauv daaih an zengv opv zengv yietc muonz nor. Naaiv ninh cuotv mokv mangc mv naanc zien, ninh cuotv deix ga'naaiv baeqc daaih. Naaiv yie zuqc aengx gorngv peux mingh. Wuov ninh yaac mv zeiz mokv oc. Naaiv ninh jangx deix ga'naaiv baeqc ninh cuotv naaiv daaih, oix zuqc cuotv deix zung hnangv nor deix baeqc cingx daaih yaauc, cingx daaih zoux duqv benx ndie. Naaiv se ninh nyei zung. Yiem naaiv ninh cuotv daaih oix zuqc gitv zengv naaiv cingx daaih wuov Hnangv nor deix mbuo mangc hnangv deix baeqc ninh cingx daaih zoux duqv baeqc ndie oc. Mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc nyei meih mbuo mv maaih nor, meih mbuo wuov heuc yie, yie maaih nyei. Naaiv se mbuo zoux zaah, zoux duqv camv nyungc. Wuov ndau ga'naaiv nzueic gorx. Ndang nzengc aqv. Ndang ndang nyei deix. Meih mbuo mv maaih nor meih mbuo oix nongc nyei, haaix dauh oix nongc nor meih mbuo heuc yie. Caux zeiz maaih nyei, meih mbuo nyei dorngx maaih nyei nor meih mbuo ganh mingh gaeqv daaih, gunv gan ziex yie zoux, gan ziex yie zoux. Naaiv maaih camv mienh ninh mbuo zoux ninh mbuo mv oix mbuox mienh muoz lorqc. Yie nor yie oix zuqc mbuox nzengc mbuo mienh muoz doic weic zuqc yangh wuov zanc taux hitv yie zungv gorngv zoux haaix nyungc yie zungv oix mbuox daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv. Hnangv nor hoc mbuo mv maaih mbuo maiv hiuv duqv mbuo fu norm mv haih zoux haaix nyungc aqv nor se meih mbuo cingx daaih heuc yie, yie zuiz bun meih mbuo. Gorngv taux maaih nyei nor meih mbuo ganh wuov gaeqv duqv daaih cingx daaih yaauc. Hnangv nor deix hnangv yie dorh mingh puix zeiv, puix daaih se zungv duqv mv deix, mv deix mv gaengh duqv yietc lo lorqc. Deix yie ceix lengc yie zoux deix, zoux diqv dien ndaangc daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc hnangv. Bun mbuo mangc se fungc deix nor zoux, zoux duqv cuotv yietc jaan naaiv 1 kilo jiex nzei se ninh se fungc deix nor zoux hnangv oc. Ndang gorx. Dorh zunv siang, yie daaih puix zingv ndaauv. Aengx caux zengv yietc diuh naaiv, mbuo mienh muoz mbuo puix ndie se mbuo maiv zeiz se puix dorngx yuoqv yuoqv nyei dorngx mbuo maiv zeiz oc. Ninh cuotv nyutc zungv maiv nangc doqc wuov nyungc. Aengx nyutc ba'laqc doqc cung nor se yaac guai mv benx. Ninh puix mv benx. Hnangv nor deix hnangv. Dorh nzunc se nor deix puix zeiv. Puix zuqc biaa hnoi taux siec hnoi wuov nyungc, se bun ninh nqaai nqaai korngx nzengc se duqv aqv oc mienh muoz. Mv deix naaiv se yie zungv puix deix nqaai daaih yie zorqv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo se beiv kaax. Mv deix naaiv se wuov mbuo zoux daaih hnangv nor deix baeqc hnangv deix se ninh cingx daaih duqv. Naaiv yie ndau mangc mv nangc zien, yie dorh nziec ndau daaih bun meih mbuo mangc zien deix dongh mv siang naaiv. Dorh bun meih mbuo mangc zien hiuv duqv se fu deix nor ninh fu nor baeqc naaiv. Beiv duqv meih mbuo mangc duqv zien nyei fai. Ninh beiv baeqc naaiv. Ninh hnangv jiex mbuov daaih nor naaiv ni. Mv gunv se ninh se maiv zeiz jiex mbuov oc, naaiv ninh ziqc ziangx wuov. Ninh cuotv zung daaih se mbuo opv yietc muonz liuz mbuo dorh daaih puix daaih se naaiv hnangv deix beiv baeqc. Hnangv nor deix cingx daaih zoux duqv benx ndie. Mv zeiz nor maaih deix baav ninh mbuo dorh nzuonx daaih, mbuo maiv hnangv nor deix zoux, mbuo maiv opv, mbuo maiv mingh cauv daaih nor se, ninh se mv haih hnangv nor deix baeqc, hnangv nor deix se zoux maiv duqv ndie oc mienh muoz. Naaiv yie gorngv daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo hiuv duqv, se yiem guanh taux dueiv. Ih hnoi meih mbuo zungv duqv buatc nyei, meih mbuo mangc norm video meih mbuo zungv duqv buatc duqv hiuv duqv se yie mbuo se zoux naaiv deix qiex nzei se funx deix nor zoux nyei. Zungv hnangv nor deix hnangv mbuoqc naaiv. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo mangc dongh norm video naaiv oc. Yie yiem guanh yie zoux taux dueiv, zoux duqv cuotv dongh mv diuh ndie daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Gorngv taux haaix dauh mienh muoz meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo ceix lengc zoux, ceix lengc zoux maiv zeiz hnangv yie mbuo nor, meih mbuo fiev nzaangc an zeiv ndau ga'ndiev daaih bun yie hiuv duqv. Bun yie weic zuqc naaiv yietc norm deic-bung ninh maaih ceix lengc mbuo yietc nyungc gauh zoux duqv cuotv dongh mv deix ndie orqc. Beiv duqv se meih mbuo nyei dorngx meih mbuo cauv maiv cauv, yie mbuo yie mbuo zuqc cauv daaih oix zuqc opv yietc muonz, yiem hietc norm ziangh hoc taux naaic 10 norm ziangh hoc mbuo cingx daaih dorh cuotv daaih zoux duqv naaiv, zoux duqv benx ndie. Mbuo puix nqaeqv nqaai nyei daaih cingx daaih nongc zoux duqv benx ndie. Mv zeiz se ndau wuov mbuo mingh wuov giemh mbuo yietc gaeqv daaih, gaeqv daaih dorh nzuonx daaih nzaaux nzengc, nzapv daaih puix nqaai daaih nor se ninh zoux maiv duqv ndie oc. Gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor meih mbuo siev zengv zangv nor buatc nyeic bie aengx caux zengv duqv la'kuqv ndau ga'ndiev maaih norm share wuov. Zatv zengv share zengv norm video bun mienh muoz hiuv duqv deix mbuo ganh zoux duqv dongh mv diuh ndie oc. Laengz zingh camv nyei. Aengx caux zengv maiv gaengh subscribe nor yie subscribe zengv. Laengz zingh oc. Bye bye.